Okay, kuti amange Bingu International Hotel, hotel chili opposite Capital Hotel chija, anakatenga 90 million US dollars loan ku China. Loan yoyo inali concessional loan. Concessional loan ndi loan imene makupasa ndi ma conditions ofewa. Upereka nthawi yaitali, interest ikhale yochepa. Koma sizoti siupereka iyayi. Okay, ndimaona news amamawa amene akuthamangisa hotel imene ijayi apereka 300 million kwacha kuboma kunena kuti ndalama izizi ndi zimene tapeza pachaka tikubweza kuboma iwo za WhatsApp 300 million imene ijayi mu dollars ndi 171 US dollars. Titati tizingoitenga 300 million mecha ndikumabweza ngongole imene tinatenga kuti timangire chihotelo chimene chachi zitengera zaka 520 kuti tibweze ngongole imene ndi dziko liti limene lingakupaseni loan kunena kuti mubweza mu zaka 520 chimene chikutanthauza kuti tikuyenera kuonjezera ndalama pamene pachapa kuti tizibweza ngongole imeneja in time. Let's say kuti tibweze in 20 years assuming kuti interest rate is 0 tikuyenera kumapereka 4.5 million US dollars pachaka kuti ngongole imeneja tibweze in 20 years. So what are we doing here? Makamaka mata DPP ndi MCP makonda kujambula zithuzi za zinthu ngati zimene zizi kumene Bingu anamanga ichi chakwera amanga ichi timisewe. Okay, koma kodi nthawi imene ijayi ifeyo Malawi chimene timafuna kwambiri ndi chihotelo chimene chimafunika kwambiri pa Malawi panopa ndi hotel. Kukatenga 90 million US dollars imeneji boma likanati liyambise kuyethamangisa mataxi ikanapanga ndalama zambiri kuposa zimene akupanga mauwa 300 million kachani mtengo wa nyumba imodzi mulilongwe. Boma likanati litenge 90 million US dollars ichi kukazusaso PVHO kukagula timagredala kukagula timagalimoto timatipa chani PVHO ija zikakumba mijigo ya anthu itakupanga ndalama zambiri kuposa zimene ka hotel kaja kakupanga. Koma iyayi boma likanati lipeze ndalama imeneji ukasegula factory yopanga mbale za plastic, factory yopanga mabotolo, factory yopanga masaka omwewa atakupanga ndalama kuposa zimene akupanga pachani pa hotel ichi. Koma mumafuna mutamike, mumafuna mukazapita kaya mukazochoka mboma anthu azizati wamanga ichi. Koma kodi phindu kwa ifeyo Malawi ndi chani? Kuli ma private individuals anthu oti atakuthamangisa tourism industry. Kuli Capital Hotel pambaja, kuli Asimama, kuli Crossroads, kuli chani mulilongwe muja muzisira anthu azithamangisa zimene zima entrepreneur. Koma chihotel cha mwamanga ndalama zankhani kukanika kuchiyendesa then kuchiyendesa at a loss. Mind you, anthu amene kuthamangisa chihotel chija akuthamangisa zochani ma presidential villas ndalama pamodzi ndikumakhazi mezo ndiye kuti kuma presidential villas kuja tikuluza ndalama zambirimbiri. Ineyo chitukuko chimene yocho sindimachifira iyayi. Sindimachifira iyayi. Takatengeni ndalamazo muzipange invest muchina chake. Okay, takatengeni loan tifuna ifeyo ma technical college azipanga zino zake. Olo kusegula magaraja omweyo magaraja boma. Mutakupanga ndalama olo kusegula shop yogulisa ma spare parts. Boma litakupanga ndalama kuposa chani. Kuposa zimene zikuchitikazi. Nimangofuna ndikuunikire nipo kunena kuti chihotelo musamango chiona pano akuimbira kukwaya amama wakungonyengera nako kumene kuchako zinthu zauchisilu zopanda pake zakumachendeza kuntumbo anthu ake ndinuyo simaziwa kupanga negotiate kwabwera anthu kuka kupanga offer chani ndalama inuyo amabwera ndi ma suggestions amene ajawa knowing fully well kuti chani kuti mama uyu tikampasa kena kake ndi kuti tathana naye muone iwo aja ma Chinese atabwera these my infrastructure projects anakamanga ka school ka secondary school ku Cholo ka grant basi tu kena zina zisitinena sitikufuna kuluza visa. Koma magayi muziunikira so kachikena ngini ngati zimene muzikhala ndi fans kuganiza bo kuli anthu kumene koko koma vuto lake makatenga chani akubanja laka muzu alamwa wakukumanja laka wewe adaina kama ndio za timoto mpaya pa mlomo pako choyamba chimakhala kubanja laka muzu inde
makatenga akubanjira kamuzu, alamu akubanjira kamuzu, akuchalichi, anzawo akuchalichi, anawo, alamu awo ndi awo, achipani, katenga mwenye amene anathandiza kampeni. Anyway, cheers!